hitung bersama-sama dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk acara keamanan Baik, kita akan hitung bersama-sama pengawasan balon dan juga merpati dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Pertama ketiga, 1, 2, 3. Terima kasih ini ya, dan berharap dengan pertanyaan hadiah yang oleh kami diberikan oleh Kepada Polres Bandung, kita semua semakin semangat kita berharap untuk bisa menjadi penonton yang baik, kemudian juga dukungan selalu yang lebih baik karena ada hadiah pada setiap kali nanti. Ya, dan di tribun sebelah selatan kalian bendera milenial festival kategori yang nanti juga akan digelar untuk berikan kepada Bandung Polres Bandung pada hari Minggu tanggal 17 Februari. Kita juga sudah mulai diperkenalkan dari kita juga bersama kaum muda mulai sekarang dan sebelumnya juga semangat muda kita ikuti aturan lalu lintas atau rambu-rambu dan juga ikuti amanah dari Bapak kepolisian. Insya Allah di jalan selamat, tidak ada apa-apa, tidak ada supaya insya Allah berjalan tujuh. Tetapi juga sekalian ya, beberapa hari dengan ruang yang pertama dan segera dimulai. Mohon doa dan dukungan mudah-mudahan hujan yang mulai turun rintik-rintik, kebetulan hujan yang memberikan